Abahingi nibagira ngu nibatamu amaani maingi okuhinga omwani kwonka nikibasaasa okureeba ngu sizoni y'amasharuura ku erikuhika, abashuma bazoora amaisho. Abamwe nibashaba pooriisi okubahwera ngu orakwatwa kumwe okuhitsya obu okusharuura kuraahwe. Ogu nyine. Kandi abantu nibakimanya ngu ngwine ahabw'omwani gwangye ogu nyine. Nyowe nyine security yangye ei ntiireho. Mugambiire obu baraije kuba baakutariizemu, ebyo tinkuza kubigamba. Na OC naija kukugambira ahakuba ku baraije nibaza kwerepotinga owaawe. Na n'ebikoosi nibaba nibabibiika owaawe buri kasheeshe. Ku obu baraabe bakwatiireyo okwe. Nibaza kuguma bakume obugoye nka buri obwa banka shaaha ibiri tarikukurosingamu n'obu oraba ahandi. Nangwa ba patrolling ku bara patrollinge bakwata omushuma bamwita kandi twaba twagambire ngu obwita nibubaire nkahari omuri Kabale Tarukaso hati abantu omuntu ogwo omushuma owakwatwa akaitwa abamwita nibaza kuba baine orubanja. Okurugiirira aha bahingi, hariho bakuru b'ebyaro abarikukwatagana n'abashuma enshonga ereetsire obushuma bwayeyongyera omu sizoni y'omwani. Tindi musirikare, tinyine mpingo, tinyine mbundu. Yaaguma atembire, kyankarubirira okumuhanurayo. Yaaguma y'ahaiguru ati, Wankwata naikiriza ati, Kwonka ntwara. Mbwenu shi naanye nimutwara nta? Yaaguma ahaiguru, naanye ndi ahansi ninteera ebishushani, twaguma nitureebana until ahu obwengye bwizira ngu kanyete omusirikare. Omusirikare ku yaija yaamukonvinsinga yaaragara na DPC yaatushangaho tukumuhanura twamureeta twamuta omu kihome. That is security concern. Tinkwenda ngu oshange omwani gwa Rudoviko nibagushoroma oti kasita Rudoviko tiinye Rudoviko tindi mukuumi we okagureka. Mukakwatagana na pooriisi. Naimwe mukuba nimugigambira ngu haza reka tutoore aha obuzibu niho buri buta? Niho buri. Then mwaba mwinemu omuntu abashobiire, abapooriisi baaba bari hariya bari bataano nainga mukaaga aha pooriisi, mukareeba ngu nibabaasa kuba baabasigire mwakuza kuhika aha pooriisi, chairman mobilizinga defence na n'abandi abantu aba buriijo. Omuntu ogwo nomukwata. Timukwetaaga okumuteera, nimuteera pooriisi nainga nimumutwara nkahi? Aha pooriisi. Omu kugaaniira n'abatuura, mukuru wa Pooriisi omu disiturikiti ya Isingiro Didas Byaruhanga araganiise abatuura ngu aba Pooriisi betebeekaniise okubarinda n'emisiri yaabo. DPC Didas akoriise akaire ako kurabura abo boona abarikushiisha omutindo gw'omwani kandi abarabwire ngu naija kubakwata eshaaha yoona. Naanye kenyine ningira nti nyine okwongyera aha mwani ahabw'akabeeyi akabaire kariho omwaka ogukozire ki? Oguhweire. Ekituyambire kufuna akabeeyi ako n'omutindo gw'omwani murungi. Nomanya ekirikureeta omutindo gw'omwani? Kugwanika gye, kugwanika aha yonjo, kusharuura omwani ogwezire gye bitari bitumbwe kugira ngu baamara kucondooza quality yaagwo bashange gwine omutindo murungi. So ahabwaki nogyenda okanoga okasharura omwana omubisi? Amakuru aga gashakwa Ruth Nuwamanya.